Bafethu ndizamile ukuzimazamazisa kule nto yaseVenezuela but kuyala especially xa namhlanje nge-6 kaJanuwari 2026 kuvela iRussia neChina zisithi kuTrump makakhulule ipresident yaseVenezuela or else inkomo izazala umuntu. In case bakhona abantu abangazi ncama into yoba kuqhubeka ntoni malunga nalo mcimbi waseVenezuela, ndicela sithatheni nje steps ezimbalwa sibuyele umva. iVenezuela yeyona country erich kuzo zonke ii-countries in the whole world malunga nomcimbi we-oil. Ayikho i-country nobutyebi njengeVenezuela xa kuthethwa ngomcimbi we-oil. So kudala ke kuba khona into nombango because of obo butyebi obo. So ike yathetheka into engathi uTrump uUSA andithi niyamazi ba uyathanda ukubusa isizwe sonke jikelele. So uyeka iveza into engathi le president ingathi isebenzisana nama drug cartels hililele niyamazi ke nathi ke was-accuse into ba sinobhizi ngomcimbi we-genocide nani. So achuza le president ngalonto leyo ke sometime back. So waba nayo into ethi makasuswe esihlalweni ezipresident or else kuzaba kubi. Hayi ke baye bangamameli uTrump, ekungamameleni kwabo waqalisa uTrump wafaka amabhomu, kwadlalwa ngamabhomu eVenezuela, wa-attack iVenezuela ngamabhomu. Namazi ke uTrump indoda ethi xa ihleli nje inesithukuthezi yona ikhipha imepu ithi rai jikelele ngqu. Apho umunwe wakhe khombe khona uthumela amabhomu. Phofu lo mkhuba uwenzile lapha eNigeria nge-25 kaDisemba 2025. Wabahlasela ngebhomu njoba ngoku eyenza phi eyenze eVenezuela. So i-excuse yakhe kule video lena uthetha umcimbi ofana naleyo ba ubusy ngama-drugs le president yapha. Hayi ke so nge-3 ke ngomgqibelo ke nge-3 kaJanuwari 2026 this year ke ngoku umgqibelo losuka kuwo wathumela ke ngoku amasoja into ba mawayothumba ipresident yakhona ebizwa ngoba nguNicolas igama lakhe. Wafike badobha yena ipresident lena babheka nayo eMelika. Waba namagama akathi iza face ama-charges wayo la akam-achuza ngawo awukuthi usebenzisana nama-drug cartels. Uzawafacela phi? Uzawafacela le kubo US kwela ke ngapha kwela cala labo. Okay, bayenzile ke lonto leyo. iSouth Africa yayi-country yokuqala in Africa into ba ithe ibe namagama awakhipha into ba hayi lento yenziwa nguTrump ayikho right, ubreaker ama-international laws including ama-UN Charter makungenelele i-United Nations kulo mcimbi lona. Si-country yokuqala in Africa. Ayike sithese sajonge lonto leyo kwathiwa hayi nanku uyabonakala unto because baye bademand into bakudinyana into makubona makuvela into ba ingabe usaphila yena ukuphila na upresident lo. Ayike bavezile into ba usaphila ke kwavela into zakhe zoba hayi kwinqanawe ezithizeni kwicala laseko kwinqanawe ezithizeni kwicala labo New York kwathini kulungiselela umcimbi oba eza appear namhlanje nge-6 kaJanuwari 2026 ecourt yawona lo macala lawo. Ayike sithese sajonge leyo namhlanje kwavela amadoda amakhulu iRussia neChina zisithi nje kuye uTrump uyamkhulula lo president lo or else inkomo izazala umuntu. Niyayazi ke khona neNorth Korea nayo engaphinde ijoine zona iRussia neChina nayo ithethe language efana nayo wabo. Akusingamadoda kumele kudlale kabo ngoba lento ingaqala kancinci nje ezifaze zabo zingaqala kancinci before you know it kube sokunumeleke ilizwe lonke. Iyabangwa ke lo mcimbi we-oil kwela lizwe lapha eVenezuela. That is where things stands as in now. So iRussia neChina ziphe uTrump amalanga ambalwa because kwi-statement sabo ithi into uTrump uzakhulula lo president as soon as possible. Uba kayenzi lonto leyo kuzayiwa. Yabazi isiXhosa bazafakelela u-N somewhere. Kubi nje akuhlanga nje. Ke ngoku uyawujika nathi lento isichaphazele. Kona ndike ngithande xa iSouth Africa ingenelela kwinto ezifaka especially iBRICS kubethethe language eyi-1 ne-members ezize-BRICS. Kona lento uTrump akayenza pha kulaa nto yaseVenezuela into angayenza lapha eSouth Africa, anga-create story ajika yenze kwalapha eSouth Africa lento. Kona yasibe nengxaki xa ngathiwa ufike wadobha ipresident eSouth Africa nani andiboni masingane ingxaki. Ingxaki yethu apho ikhona ungavele xa ngavele kuthiwa uvele wathi take over because that's what uCyril did. Uthe xa kagqiba kuthumba le president wathi kwalo mzuzwana ipresident ingekenyulwa ngabantu bapha eVenezuela bazabe bona besiba ipresident beyigada le Venezuela. So nje imagine sokuthiwa thina siphethwe nguTrump. Hey mabalungise lento yabo nje ingekayiphi. The illegitimate dictator Maduro was the kingpin of a vast criminal network responsible for trafficking colossal amounts of deadly and illicit drugs into the United States. As alleged in the indictment,
He personally oversaw the vicious cartel known as Cartel de las Solis, which flooded our nation with lethal poison, responsible for the deaths of countless Americans, the many, many Americans. Hundreds of thousands over the years of Americans died because of him. Maduro and his wife will soon face the full might of American justice and stand trial on American soil. Right now, they're on a ship they'll be heading to, ultimately, New York. And then a decision will be made, I assume, between New York and Miami or Florida. You said that the U.S. is going to run Venezuela. So who's in power right now? Well, we're going to be running it with a group, and we're going to make sure it's run properly. We're going to rebuild the oil infrastructure, which will cost billions of dollars. It'll be paid for by the oil companies directly. They will be reimbursed for what they're doing, but it's going to be paid. And we're going to get the oil flowing the way it should be. As you know, it was just a minor flow. It was actually a minor flow for what they have. But we're going to run it properly, and we're going to make sure the people of Venezuela are taken care of. We're going to make sure the people that were forced out of Venezuela by this thug